Kung gusto mo to improve ang production value ng localized lesson videos mo, start with the audio because you can get away with a poor quality video as long as you have a good enough recorded audio. Una kong dapat gawin jan is to never use the built-in mic of your camera, not the built-in mic of your phone kung camera phone ang gamit mo, nor the built-in mic of your laptop in recording voiceovers. Gusto umiwas gastos but we should invest in an external microphone to truly achieve a much better audio recording quality. It can be a lavalier or an Apple mic or a shotgun mic converted into a boom mic. And for your laptop recordings, external May pa rin dapat and also remember that the mic mo is only around 12 inches away from the source of the sound, which is of course your mouth. So obviously, hindi talaga pwede ang built-in mics, kasi you will not be able to step away from the camera for your proper framing. This will instantly blow up your lesson video production game to the next level. Hello everyone, my name is Z. that on teacher broadcaster both in the national and the division levels for television, radio, and online. I tari napo in a number of teacher trainings and workshops as one of the guest speakers about lesson video production. Nag-importin na ako once quality assurance team sa region namin to screen teacher-made learning resources. I-share ko sa inyo guys mga natutunan ko related to video production and content creations and up to help you get a strong start with your own localized lesson video projects. Punta na tayo ngayon sa tip number 2, be aware of reverbs. Kung napapansin nyo guys, parang may vibration, vibration ngayon sa boses ko, ko, diba? Ito yung reverb, short for reverberation, hindi ito echo, magkaiba sila. Echo is a linear bouncing of sound with gaps in between. Parang ganito, echo, echo. Pero ang reverb, it is a multiple reflection of sound na continues ang bouncing all around the mic as it reflects against solid surfaces like the walls, ceiling, floor, pati na rin sa mga salamin na malalaking bintana. Notorious ang reverb sa pagsira ng audio recordings kasi ito yung mga reflected sound na sumasama sa nire-record ng microphone. They wrap around the original sound kaya mahirap silang tanggalin. Even professional editors ayaw nila sa reverb unless of course they will use it as a sound effect. But what you should do is to never let reverb exist in the first place. Or at least do everything in your power to cut down the amount of reverberation around you. If you have the budget, buy and use acoustic panels, acoustic boards, and acoustic blankets. Cover mo lahat ng mga solid surfaces na for sure magre-reflect dun yung sound at makakalikha ng reverberation. Pero syempre, tayo mga teachers, mas madalas wala tayong budget, di ba? Lalo na kung solo flight lang tayo. One man show ka nga. But we can use any readily available sound dampening materials as our cheap alternatives like curtains, tapestries, malambot na sofa, throw pillows, kahit nga mga kumot, pwede na rin yan. Nakahangar na towel, mga damit, or pati na rin yung mga silang kapit bahay mo, pwede na rin. <laughs> In fact, ito yung physical setup ko ngayon in recording this video. So as you can see, I get so many things that are actually going on behind the scene, not visible to the camera. Just for the sake na mabawasan ko lang yung reverb around the microphone. We teachers, we love to add background music to our lesson videos. Sapansin ko yun. Which is good because music can liven up the show and make the viewing more enjoyable and engaging. Kaso, ang madalas na mali natin, we tend to always forget to balance the music volume against the volume of our voice audio. Ang nangyayari, either kapantay ng lakas ng boses ni teacher yung background music, or worse, mas malakas pa yung music sa boses ng teacher. Kaya tuloy hindi lang nadidistract yung mga student viewers natin, kundi struggling din sila na marinig or maintindihan yung mga sinasabi ni teacher. In lesson videos, there are two types of audio you will work on. One is the voice audio ni teacher, the other one is the background music. When editing voice audio, make use of the audio meter na palaging meron sa mga video editing programs, kahit na ano pang video editor ang gamit mo. Ito yung panel na may colored lights going up and down while the audio clip is playing. The recommended threshold for voice audio is between negative 12 to negative 6 decibels. Kung hindi siya umaabot dito, sobrang mahina na yung voice audio nun. So raise the volume up until it is reaching the negative 12 and the negative 6 decibels. Pero bantayan mo rin kasi hindi rin siya dapat umaabot sa red zone ng meter. In fact, wala ka dapat kahit anong audio na umaabot sa red zone because basag na nun yung tunog. Sobrang lakas or to use a more technical term, distorted na yung audio. In that case, lower the volume down until it gets to the best recommended level. Sa background music naman, mas madali ito. The simplest rule of thumb is to lower the volume of the background music down to the point that it is almost unnoticeable. Yung bang halos hindi na siya napapansin. As much as gusto mo sana naririnig yung music, kaya nga nilagay mo siya in the first place, this is how it is done correctly as far as background music is concerned. Remember that we're supposed to be making here a lesson video, not a music video during those moments lang naman na nagsasalita si teacher, you can raise the music back sa mga blankong moments as long as you don't allow it to touch the red zone of the audiometer. If you're a teacher who makes lesson videos, What are your tools? Your camera, the video editor you're using? Feel free po to share your thoughts below to help us inspire and encourage other teachers to bring out their own creative sides for their own students. Madalas sa madalas us teachers are filming our lesson videos using our smartphones kasi nga kulang tayo sa budget and proper equipment. Okay lang yan, pero ang huwag mo lang gagawin is gamitin yung selfie camera ng phone mo for recording your videos. Although using the front-facing camera of the phone is super convenient, because we can see ourselves and frame ourselves correctly, but when it comes to using smartphones for recording videos, especially setting it up for filming lesson videos, you should only use the rear or back-facing camera because it will produce much sharper and better quality images. It has more megapixels and less accurate images compared to the camera at the front. That is because yung camera na nasa likod ng phone mo, yan talaga yung main camera designed for the phone. So kung selfie mode ka pa rin pag nagre-record ng lesson videos gamit ang phone mo, baguhin mo na. Start adapting yourself to using instead the rear camera of your phone to film better quality videos for your projects. It is not only for better filming quality, but also the only professional way of using smartphones for filming. And speaking of filming using your phones professionally, isapang dapat mong iwasan always is shooting your videos vertically. All lesson videos, in fact, all videos in general, unless para siya sa TikTok, Facebook Reels, or YouTube Shorts, all lesson videos should be filmed horizontally because tandaan po natin na once posted or shared, it will be watched not only from smartphones but also from televisions, computer monitors, and projected screens na pare parehong horizontally oriented. If you inadvertently film your videos vertically, they will end up with large black bars on both sides when played in a horizontal screen. Not to mention, magmumukhang mas maliit pa yung video mo sa loob ng horizontal screen. So magiging mahirap na makita yung mga visual details. Lalo na kung maliliit talaga yung mga details na yun as designed originally sa video mo. So when filming using your smartphones, never film vertically. Always film horizontally. Always film videos professionally using your smartphones. Not having the budget nor the needed equipment should never be an excuse para hindi mo magawang iset up sa tamang height and angle ang camera mo. Make sure that nakatayo ka man or nakaupo po, the lens of the camera should be horizontally leveled to your face. Awkward and looking weird naman kasi sa perspective ng viewers kung halimbawa yung phone camera mo, pinatong mo lang on top of your desk tapos parang nakatingala sila sa iyo ngayon. Kita yung butas ng ilong mo. Since you have already started making lesson videos, you should have invested or should invest in a good tripod to help with your camera setup. It will ensure that your camera lens is always horizontally leveled and at the same height as your face. Ideally, in lesson videos, you always provide means to help visually guide your viewers' attention sa pinapanood nila. Like in the case of meron kang mga text na nakasulat sa screen, it is best that when you emphasize on an important word or phrase, you highlight it or highlight them, underline or draw an outline around it. In other cases naman, you can use directional arrows pointing to where the viewer should focus on the screen. You can also use animation by zooming the screen to the area where you want your viewers to shift their attention. Ako personally, I often mask the area of focus sa screen ko tapos either sino-zoom in ko yung nasa loob na mask while everything else around it, I blur or I enlarge the size ng mask area. Para yung naka na malinaw sa screen at nakazoom in, dun madudraw yung focus nila. actually you can easily do this effects of powerpoint i can show you how to do it i'll drop the link of the tutorial video in the description below if you're interested Real quick lang guys. If you are getting value from this video, don't forget to hit the like button to support Sir Z in this channel. Subscribe na rin and feel free to drop a comment or two. When adding text to lesson videos mo, always make it simple and easy for reading. Never overload your screen with too many text or long paragraphs. If you really need to include that paragraph, break it down into pointers or bulleted layout. And you as the teacher, take time to discuss each bullet or each pointer at a time. Para makasabay ang mga viewers mo sa pakikinig habang binabasa nila yung bullet na dinidiskus mo. it is crucial to not forget that your student viewers are actually not only multitasking while watching your video, nakikinig sila, and at the same time they are following your visual presentation, they are also time pressured. Kasi syempre need nilang mabasa agad yung pinapabasa mo or ma-analyze yung pinapakita mo before the screen switches to the next scene. So wag mo silang pahirapan. If you can break the paragraph into bullets, that's the time you need to break it into sentences or phrases and display on the screen only one sentence at a time. Also, don't use font styles na sa sobrang arte ng design, mahirap ma-identify yung mga letters. Use only font styles na madaling mabasa. Use large or big font sizes because remember, karamihan sa si mga student audience natin sa cellphone sila nanonood. Small text will look a lot smaller when viewed from this tiny LCD displays. And finally, use contrasting colors between the text and the background. Use light-colored text over dark-colored background. Use dark-colored text over light-colored background. Don't use dark-colored text on dark background nor bright bright colored text on light colored background. Unless gusto mo talaga sumakit yung mga mata ng mga nanonood. Although adding video transitions can help enhance your video presentations, one thing I should advise you is to never use crossfades as a video transition ever in lesson videos. Especially if ang pagdudugtungin mo are two clips containing the same scene or shot. Here is an example ng maling paggamit ng crossfade transition sa lesson videos. We understand that dogs aren't simply pets, but cherished members of our families. This is why we believe they deserve the very best in nutrition. Weird, di ba? Para kang multo na unti-unti naglalaho, tapos unti-unti ka rin lumilitaw. In general, it is best to never use any transition effect at all sa lesson videos. Keep it simple. Hard cut lang, enough na yun. Pagtuktunin mo lang mga clips mo without adding any transition effects. You might react, Sir Z. Eh di pag hard cut lang, halatado yung putol. Kasi pakikitang bigla parang nagbago yung shot. Like halimbawa, ngayon, nakaganito ang kamay ko, tapos nakaganito na bigla. So halata nga. But that is where the art of hiding cuts come into play. There are two methods that you can apply to effectively hide the cut para walang visual distraction and still magmukhang tuloy-tuloy lang yung flow ng presentation mo. First way is changing shot sizes. Cut a good length at the end of the first clip or at the beginning of the next clip. Select the middle piece, zoom in a bit, and that's it. We understand that dogs aren't simply pets. This is why we believe they deserve the very best in nutrition to ensure they lead happy, healthy lives. Second way is to cover the cut by placing a video clip, a full size image, or a text card right on top of the cut. Pero dapat directly related sa sinasabi mo yung mo para maging parang visual eat siya. We understand that dogs aren't simply pets. This is why we believe they deserve the very best in nutrition to ensure they lead happy, healthy lives. And here comes my bonus tips, guys. For my first bonus tip, which is related to fixing your audio quality, is to use Adobe Podcast. Adobe Podcast by Adobe is an online AI-powered tool that instantly fixes and enhances submitted audio files. If you like how my audio sounds like right now, that's because I started using Adobe Podcast to help me make the audio of my video sound better. In reality, tong video na to give it to Before I had the audio fixing podcast. Though the enhancement from the get-go is not really that perfect, but at least quantum adjustments na lang, Ko, rather than ako lang mismo yung magkaayos ng audio ko from start to finish since most of the heavy lifting naman were already done making my editing workflow a lot easier just a disclaimer I am not sponsored by Adobe but I am confidently recommending this to you guys based on my own personal experience kung paano siya nakatulong sa akin na mapasimple ang pag edit ko it's a total game changer especially kung hindi pa naman tayo ganun kawusay sa audio editing Adobe Podcast is free to use just create a free account and you are good to go however as of this recording audio files lang tinatanggap ni Adobe Podcast. So, sa video editor, before anything else, I still have to convert my talking head clip into an audio format para pwede siyang isubmit in ipaayos. I-drun mo lang yung audio clip mo dito. And that's it. Automatic magsisimula na agad siyang i-process. It will only take a few seconds or a few minutes, depending sa length ng audio clip mo. And yun na, available na yung enhanced version ng Audible, ready for downloading and use. Here is how this sample clip sounds like before the enhancement. There are two methods that you can apply to effectively hide the cut. And ganito na siya ngayon after the enhancement. There are two methods that you can apply to effectively hide the cut. Back in your video editor, replace the original audio from the video with the enhanced version of the audio. Link the video and the new audio clip together, and you can go start editing from there. the essential aspect of video production is framing and composition, because understanding and applying the rule of thirds is key to creating visually appealing videos. And that brings us to my second bonus tip: learn how to use the rule of thirds to frame and compose shots for your lesson videos. The rule of thirds grid divides the screen into nine equal sections, three horizontally and three vertically. Let's talk about the rule of thirds in details by going to this next video, where you will learn how to effectively use these spaces, lines, and points in positioning your subject, transform your shots, and make your lesson videos look more engaging and professional. So, thank you so much, guys, for watching this video. Thank you so much for your support. Stay creative, and I will see you in the next video.